Bujumbura umugwa mukuru w'ubutunzi nico gisagara ca mbere kibamwe abantu benshi mu Burundi aho abababa umuriyoni n'ibihumbi 350 aribo bakibamwo. Bamwe muri abo ntibaba mu mazu yabo bwite ahubwo baba mu mazu bariha ku kwezi nabo bita abapangayi. Muri uko kubaho harakunze kwibonekeza ukutumvikana hagati y'upanze n'uwupangishije inzu cane iyo uwupangishije afashe ingingo zitorohereza uwumupangiye. Umwe mu gwaruka amaze imyaka itari mike apanze mu gisagara ca Bujumbura aratuyagira ku bibazo yagiraniye n'uwo yarapangiye ivyatumye bavana nabi. Imyaka amaze 5 ipanze muri Bujumbura yamaze kumbako baja no matati birashika no mu butunga. Mbere na mbere uyu mu bose yadupanga inzu zatubanye yakisha kuri 3 n'ibindi 3 binini. Niho rero haba ikibazo ubupanze n'ubupangishije kenshi usanga umupangisha ariwe amashira amakosa ku mupangiye ugira amushire mu makosa ko ababona ko ari mu makosa abantu hari makosa ko nta nzu office na bijya mu kumera z'ukwezi no cando inzu no cando nkambaye twabanye neza imyaka ingahe abantu batore kutubana mu kibazo. Munyuma yaho rero haraduse n'amatati kandi twaramaze kuva hariya twaramwishije umupangayi shika n'ubure nta cuka zitadufitaniye tugiye mu barabarenga umwasi yo twabanye imyaka 3 amahoro. Uwo muyabaga haratumenyesha kandi ko no mu kibano hariho n'abandi bahura n'ivyo bibazo akanatubwira ico yibaza ko vyoba bivako. Munyuma aho twimukiye hariho ni kadaye drashya nizo nyene tasi gasanga ari igifungugaye agasanga isakoshi yo yayitereye hari imvura ikabinyagira cyangwa agasanga ku muryango w'iportail harugaye akakwima urufunguruzo kandi abandi bose yarabaye bacatse kwima kujya gupangira umupangayi umupanga ugapangira umubosi ataho mwasinye nizo nzimo mu ntama bidura nazo twebwe abantu bapanze aho usanga kenshi winjiye ahantu hari amategeko akugenga ahubwo tutotaha amasaha canke uzokora ibi zondiha itariki zinizi ntiwemereye kubana n'abantu abanaba. Ivyo birafasha cyane mu gihe winjiye mu nzu umunsi wa mbere mwarabivuganye. Kenshi usanga naho hariho abapanga inzu ugasanga binjiye inzu kubera mupanga yari umugenzi we bahuriye mu kabare cyangwa bahuriye ahandi hantu usanga umuhire amahera ahantu batazwi ugasanga nyuma rero y'ivyo byose bimaze gushigosanga kenshi acha gufata nabi. Naho abatari bake babifata nk'ibisanzwe ngo buri gisata cose kirafise amategeko akigenga kandi ko ata muntu numwe arekuriwe kuyirengagiza. Nul n'est censé ignorer la loi. Umwe mu banonosoye ivy'amategeko akora mu gisagara ca Bujumbura aratumenyesha ico amategeko abivugako. Abandi mu rwego rw'abashingamanza kuri Bujumbura mu bisanzwe iryo jambo n'est censé ignorer la loi risigura ngo nta muntu n'umwe ashobora kuvuga ko atazi amategeko. No kuvuga ko amategeko ashizweho muri societe runaka ashirirwaho bose. Rero bisigura ngo ari nzashirwaho ayo mategeko bisigura ko buri muntu wese ari muri iyo societe ategerezwa kuba ayazi. Buri kintu cyose kirafise ingingo zikigenga. No kuvuga ngo iyo umuntu dufate nk'akarorero yivye iyo umuntu yivye hari amategeko ajejwe guhana ibyaha runaka. Dufate nk'ubu uye nimba umuntu yaguhemukiye hari ico bita abus de confiance. Nukuvuga ahemuka ku masezerano mwagiraniye. Yari yahemutse kuri ayo masezerano mwagiraniye arahanwa n'ingingo y'amajana 308 y'igitabo gihana ivyaha mu Burundi. Cyangwa umuntu yivye arahanwa n'ingingo y'amajana 315 y'igitabo mpanavyaha cy'u Burundi. Ivyo rero ni ingingo zigenda zirafata icaha runaka cyakozwe. Dufate wihaniye umusuma ukamwihanira uburenze ku mategeko kuko niyategeze guhanwa n'iyo ngingo si wowe umuhana ahubwo ahanwa n'amategeko. Rero nk'ivyo iyo umuntu yihaniye abarenze ku mategeko nkuko abategekanijwe kuko nta muntu numwe yihanira icaha ahubwo icaha gihanwa n'amategeko. Iyo wihaniye nawe uraheza ugahanwa kuko nta muntu yihanira birabujijwe. Iyo umuntu akoze ikosa ajana mu butungane ubutungane akaba aribwo bumuhana.
uwo muyabaga panze hamenyesha ko muri uko kutumvikana abapangayi haribo bagwa mu mporero akagira ko hanasaba icokorwa kugira ngo harame umwumvikano hagati y'upanze n'upangishije. Abasanga abo tubana mu tangu bakora ibintu bitandukanye ugasanga ariko barava ku mirimo yabo bwije bataha ugasanga bose ariko barasanga yugayimbirwa igufuri kadodora ntiyitabe abyura mu bana basanga nabo baje kugura bose ntafunguruzo yazihaye bamwe abandi arazibima usanga rero n'ibyo gusa niko biratworohereza bamwe abantu panze kubera kire gupanga ongere bagutegeke n'amasaha gutaha batazi cyo gukora amahera yo kurisha cyangwa byo bitworohera cyane. Jewe nk'umupangayi aba boss cyangwa dupangiye bamwe bamusanga bayitija batanga amategeko yo gutaha bapangiye. Jewe sindavemera na gato ko usanga abapanzi bakora ibitandukanye hari aho usanga bakora igiciti hari usanga bakora mu bubari hari usanga bakora mu buzi butandukanye basanga bakwiza amasaha ntibitworohereza ko ushobora gukora akazi mu gitondo gataha saa 8 z'ijoro uri kurarondera ya mahera yo kujya kuzomuriha ukwezi guheze none wumva bakwiza amasaha utaha urangira gute cyoherera heyo mba amahera yo kumuriha yova isamo usanga tuko turashwana tusha mu butungane kandi nawe butungane usanga tuko turangazwa cerekeye amategeko naho no tera kama bose batangisha amatsuko mu gihe batifuza amatati hagati y'umupanze n'umupangishije kuboshiraho cyanditse kandi nkaba kizwe n'amategeko mu gihe naho umupangayi adakurikije ibyo byanditswe mu mategeko aya cankariya takurikijwe sino mushikira ko yo kwihanira no tera kama bose bapangishije ko atokwihanira ahubwo gukurikiza amategeko gukurikiza icyanditse bakitura ubutungane aho se umupangishije upanze atari yakurikiza icyanditse bakitura ubutungane bakamutunganiriza. Uwe yanonosoye amategeko aratubwira inyifato yogenga izo mpande zibiri yaba uwupanze canke upangishije mu ntumbero yo kwirinda ko hagira uwugwa mu ikosa rihanwa n'amategeko. Mu bisanzwe mu gupanga no gupangisha hari amasezerano nyene gupanga bayagiraniye n'umupangiye. Rero muri ayo masezerano haba harimwo ukuntu bazobigenza mu gihe umwe n'ubundi yohemuka kuri ayo masezerano. Rero iyo bishitse nyene gupangisha agahohotera uwumupangiye bisigura ko abarenze ku masezerano baba basezeranye. Navyo baraheza bakitura ubutungane mu butungane bukabatunganiriza bisunze y'amasezerano bagiraniye. Rero mu gihe abirenze ko ntiyitura ubutungane abarenze ku mategeko kuko ingingo ya 33 y'igitabo ca gatatu kigenga amatati ravuga ngo les conventions légalement formées tiennent lieu de loi à ce qu'ils ont fait. Ni kuvuga ngo ingingo zibaye hagati y'abantu babiri zicika nk'itegeko bagiheza kuyakora ayo masezerano. Ni kuvuga rero umuntu yihaniye umuntu yahohoteye umupangayi wiwe no kuvuga ko abarenze kuri izo ngingo duhejeje kuvuga ngaho icokogwa kuri gira ivyo byaha abarundi bavyirinde nuko boza barakwirikirana ibiganiro biza biravugwa bijanye abahinga bakunda gutanga ibiganiro bijanye n'ivy'amategeko hama kandi kigira kabiri nuko boza barasaba impanuro nk'abantu bagiranira amasezerano hagati yabo imbere yuko basinyiranira mu masezerano bakamanza bagasaba impanuro kubize iby'amategeko kugira ngo ayo masezerano bayagiranire bazi neza ikintu bagiye gukora icarico bazi iti ninarenga kuri iyi ngingo nzoba mpemutse nzoba mushije n'amategeko kugira ngo birinde ko haza haraba amatati hagati kuko amatati kenshi yanduka ku bintu by'amasezerano bagiye baragiranira dufatiye akarorero kuri ibyo byo gupanga no gupangisha. Cedric Arakaza, Television Tanganyika.